Impanakel ti Police Regional Office Cordillera baligi ti saysayang da marijuana eradication iti region iti baat dagiti babasit bilang dagiti makamkamag cultivator. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Impanakel ti Police Regional Office Cordillera ti insayang katda ang marijuana eradication ije Benguet ken probinsya ti Kalinga idi napalabas alawas. No sa dino dumanon iti 40 nga anti-illegal drugs operation ti naisayang kat. Dumanon iti 43.6 bilyon agatad ti illegal a droga ti kinumpiskar ken dinadael ti pulisya. Bayat sa nga 15 a drug personalities iti Cordillera ti nakemeg. Sigon iti panakangiwa ti Procar, saan dagitoy nga agsardeng amang ipatungpal ti marijuana eradication, tapno agtultuloy ang mapaksyat ti illegal a mula iti rehiyon. Makita pa iti opisina nga epektibo dagiti marijuana eradication ang maisaysayang kat. Natutuwa po na yung balita na yung naging matagumpay po ang kampanya ng Procar laban sa illegal na droga. Makikita po natin na napaka-effective po talaga ng ating inulunsad Oplan Grass Cutter, Ultimate Grass Cutter, at yung paggamit po ng drone para matuntun yung mga lugar na mahirap talagang mapuntahan ng ating mga kapuso. Sigunmat dagiti sumagmamano nga opisyal iti Cordillera ang maadaan kuma iti linteg tapno ma-illegalize ti marijuana tapno ma-regulate daytoy. Ngem sigon iti PNP, ti Kongreso ti makasumbat iti daytoy. Sa ngayon po ma'am, ang pag-legalize po na iniiwan po natin sa opinion ng ating mga lawmakers ma'am kasi sila naman po yung nagkakandak ng study tungkol dito. Pero kung sa ngayon po, ang ginagawa po natin habang ito po ay illegal, ay talagang huhuliin pa po natin. Kabayatan na suhestyon ni Kalinga Governor James Eduba, akasapulan nga adalan ti pulisya dagiti maipatpatungpal a marijuana operations, gaputa iti tinawen nga araramidan ti marijuana eradication saan met a makisayan dagiti marijuana plantation iti rehiyon. You cannot actually hamo nga maikad det and it's already there. It's a matter of the nga we are promoting kuma nga malegalize kuma detoy tapno makontrol iti use na data so that the government can now have a control over the marijuana plantation. Tapno makontrol nga di distribution na data nga at least legal can adapt ti police nga control and management na data. Impasigurado ti probinsyal a gobyerno nga araramidan dagitoy ti kabailanda amang ipaay iti alternatibo a wagas babaan ti proyekto tapno maipaayan dagiti residente ti dadduma a panggedan. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.